Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Naimbang nga rabi, kan nagasat ni sangbay manan kakabsat. Iti Ilocano nga trabaho ni Apo ti tangatang iti dalan ti kinasanto. Naimbang nga rabi, kapsat nga Robert, iti kakabsat tayo dito online. Naimbang nga rabi yung mic Amen. sa Armando. Amen. Salamat kina Apo Diyos. Talakadwada katata kapsat. Mimiss na kan. Data ka Quebec, Canada. Manong nga bulan mo dito kapsat? 7 nga bulanan kabsat. Madaydayon na Apo iti panangayawan na kanya. Kanayon nga panang tartarabay. Amen. Maragsakan kami kan maayatan nga ni Apo ti mangsasalubad king ka. Kan kasama dagiti kakabsat tayo dita kan dagiti trabaho dita nga lugar. Salamat kina Apo Dios ta ginggay ta tangatang ket adaal natasuna nga dagiti anak. Amen. Tagarod nga rabi kapsat Robert ket mapantayo man iti umuna nga panagkararag sikati mangidangulod kapsat. Amen. Kararag tayo karag kakabsat. Amami nga naayat kan manakabalin iti iso amin, iti nga oras iti rabi Apo Dios. Salamat ken ka iti panangaywan mo kada kami, tumunggal may sa kami, iti agmalmalem. Agyaman kami Apo Dios ta sigati nang ipaay ti salunat, nalipas mi dagiti obrahan mi Apo Dios iti agmalem. Ket agyaman kami Apo Dios, iti nga gundaway man nga impay mo kada kami, nga maminsan manen ket mataronan dagiti na espiritualan nga kasasad iti panagbiag mi ken maaramidan mi Apo Dios nga idaydayaw iti naindaklan nga nagan mo. Dawaten mi Apo Dios nga sika iti tumulong kada kami ti santo nga espiritum kada Apo Dios iti kumuyog kada kami Apo Dios ti daytoy nga oras Apo. Sa dino man nga lugar ti ayan tumunggal may sa kada kami, kadagiti ayatan mi Apo Dios, kadagiti gagayem mi sika kada Apo Dios iti mangted kada kami iti may nga panggep, may nga ayat, dayjay ket idaydayaw da ka Apo Dios iti daytoy nga oras Apo Dios. Tulungan tunggal aramid Apo nga naisagana iti daytoy nga rabii, bendisyonam tunggal makangeg kadagiti kankansyon nga na espiritual nga pagdayo ken ka kastamet Apo Dios nga iti panakaywaragawag iti napateg nga sa Apo Dios iti daytoy nga oras sika kada iti tumulong Apo Dios. Marami dagiti Apo Dios nga awan ti surok, awan ti kurang na Apo Dios kan mayan natap iti pagayatan. Tulungan tumunggal maysa ket agiti Apo Dios ting kami pakpakaasi nga dawaten tinapateg nga nagan na pumi nga Jesus. Amen. May dayaw ti Apo Dios sa tangarabi kana kakabsat. Kabsat Robert ket kita antayo man dagiti kabsat tayo iti online
iti digital platform tayo nga mangiyuyeg dagiti kablao da. Kuna ni kabsat tayo nga Arnold Ramiscal Rodonio na imbag nga rabi tayo amin nga kabsat. Amen. Kadwa tayo ni Brother Arnold. Kastaman ni kabsat tayo nga Rowena, Arsiaga Rivera. Amen. Na imbag nga rabi iyo amin kita kabsat may dayaw ni Apo Dios. Kuna. Amen. Salamat kaniya. Kastamot dagiti kabsat tayo pay nga daan dito platform tayo ni kabsat tayo nga Benigno si Vinoya na imbag nga rabi ka kabsat. Kan gagayam may dayaw ti Dios. Amen. Kunana. Amen. Salamat kaniya Apo Dios nakadwa ka nga Benigno. Kan kastamot ni Maybelline Rabagos Gaspar na imbag nga rabi kada kayo amin nga kabsat kan gagayam kunana. Amen. Salamat nagita nga kabsat tayo nga mangipapaay dagiti nararagsak nga comment section. Margarita Visier Manson. Amen. Salamat ni Apo Dios ta kadwa tayo met isuna. Ti kabsat tayo ti bungabo. Salamat ni Nelson Mangawil. Amen. Imbang nga rabi tayo amin kakabsat ng Kristo madaydayaw ti Apo. Amen. Salamat kina Apo Dios. Nakadwa da kayo tatang rabi kakabsat. Tatagaro da ni kabsat ng Rodencio de los Reyes na imbang nga rabi tayo amin gagayam kan kakabsat. Wala naman. Amen. Salamat kina Apo. So nga salamat kada kayo kakabsat nga daan da kayo ta platform. Salamat tang rabi dagiti nga nararagsak nga papaayo nga mensahe dita comment section tayo. Kat namo dito tayo ko man i-share ti programa ni Apo dito tangatang kat i-share tayo ko kan i-like tayo ti page tayo dito Facebook kana damot mutten iti YouTube kakabsat dati live tayo mut giant. Salamat kini Apo sa isko ti nangarami iti idalan tapno madam mutten iti YouTube. Mabuhay mo ti YouTube dayto en kapsat. Kakabsat madilang iti Facebook live tayo ti trabaho ni Apo dagiti online broadcast. Amen. Salamat kina Apo Dios kadayta nga indad na nga binbendisyon para kadagiti nga trabaho. Tagarod ket mapantayo kabsat di ay agiti nadanon ti panakasangay natin nga lawas ket naging nag-birthday. Play na dati operator tayo dati video clip para kadagiti kakabsat tayo. Amen. Salamat kina Apo Dios sa kabsat Robert tatamot ket kita kakabsat tayo nga naadaan iti panakasangay na nga lawas. Ni Apo ko matimong bentisyon kadakwada mangted iti dupay nga panagbiag kan tawen kan ti panagsiserbigan niya na. Amen. Tagarod ket makita tayo mat wenno madaan tayo ti highlights daytoy kaya 19 anibersaryo iti Talulora Summer. Buyahin tayo kakabsat tayo nga highlights. Amen.
Robert, kabsat. Amen. Madaydayaw na Apo Dios kakabsat iti dayta nga nagpintas nga selebrasyon iti may ka 19 nga anniversary iti Iglesia na Apo Dios iti lugar iti Talolora, Northern Samar. Agyaman na kin Apo Dios sak ni kabsat yung Robert Maranyon. Manipot pa dito'y balasot ti taaw dito'y Canada. Agyam-yaman nakmet ken Apo Dios ta nagkanak man diti Gundaway nga nakadwayo iti daytoy nga rabi. Kaya't maragsakan ako na kakabsat nga makakita nga datayo amin kaya't agtultuloy iti panagaramid kadagiti pagayatan na Apo Dios. Kaya't iti panagtultuloy tayo kakabsat, tayo man itultuloy nga basahin dagiti kablaaw ken comment dagiti kakabsat tayo nga nga nakasubaybay dito'y online, dito'y Facebook, and kastamat nga kadagiti kakabsat nga da iti YouTube. Naka-live tayo matgayam iti YouTube tata rabi kakabsat. Kaya dawatag iti kabsat tayo iti nga operator i-plus na dagiti kablaw dagiti kakabsat. Ti dating rabi nakadwa tayo ni kabsat tayo nga Albert Bon Rubio. Kunana naimbag nga rabi kada kayo amin kakabsat. Amen. Ni kabsat tayo nga IB Pason naimbag rabi amin kakabsat madaydayaw ni Apo Dios. Salamat kin Apo ta nakadwa tayo ti dating nga rabi. Ni kabsat tayo nga Ana Lydia Magallanes. Naimbag nga rabi ay ayatan nga kakabsat. Kadwa tayo ti dating nga rabi ni kabsat tayo nga Jeffrey Burgos. Amen. Ni kabsat tayo nga Virgilio Sabala. Kadwa tayo nga boy-boy ati dating nga rabi. Kani kabsat tayo nga Greg Pukaw. Madaydayaw ni Apo Dios kakabsat na imbag nga rabi tayo amin. Maragsakan kami Brother Robert makadwa da ka amin ay manen itang rabi. Salamat kina Apo Dios kakabsat palubos na nakadwa na man ti dating nga rabi. Ket madaydayaw na Apo ti dating nga rabi nakadwa tayo ni kabsat tayo nga Rochelle Ocfemia. Amen kunana. Nakabsat tayo nga Gilbert Abara. Amen. Madaydayaw na Apo itang rabi ay ayatan nakakabsat. Nakabsat tayo nga Jesse Saludes. Naimbag nga rabi iyo amin kakabsat ken Kristo. Watching from Quebec, Canada. Amen. Amen. Kabsat tayo nga Christopher Aglibot. Kaya dagiti kakabsat, dagiti kablaaw, dagiti kakabsat tayo nga dagiti online, dagiti Facebook live. Madaydayaw na Apo Dios, agyaman kami han kayo nga maumuma nga sumubsubaybay ti dagiti nga programa. Kaya patyan mi nga na Apo Dios ti mga pasubli ti bendisyon pag-asara na kayo ti dagiti nga rabi nga pada-pada. Kaya ti panagtuloy tayo kakabsat, may palagip dagiti prayer request nga ada nga naidawat kadagiti group chat iti Facebook tayo kakabsat ket hantay ko mga luluwayan nga raman kadagiti karkararag tayo dagiti ada nga dawdawat dagiti kakabsat dagiti ada nga masaksakit. Amen. Ken kadagiti ada nga unspoken prayer request. Ta patyen tayo nga ti panagmaymaysa nga panagkararag dagiti sa santos na Apo Dios ket dakkel ti maaramidan na. Amen. Ket ti panagtultuloy tayo kakabsat may padanon mi man iti panagyaman mi kadagiti tunggal maysa nga haan nga maumuma nga mangmangted iti suportana iti dating nga aramid ni Apo Dios. Babaen kadagiti stars nga maipatpatayab kastamet nga kadagiti mangi sesend iti GCash na kakabsat. Agyaman kami amin kada kayo ken agyaman tayo kin Apo Dios. Patyen nyo kakabsat nga dagiti may itadyo nga tulong ket
mararamat. Inanamaan nyo nga mararamat dito iti trabaho na Apo Dios para iti irarangay iti trabaho na Apo Dios iti naduma-duma nga lugar dito Pilipinas. Amen. Ket no adadagiti kayat yung kakabsat nga i-send babayan iti GCash nohan yung kabisado nohan yung pay masurutan ti agi share iti star dito Facebook na i-flash dito screen tayo kakabsat dayay GCash number nga mabalintay nga pangisendan iti tulong tayo donasyon tayo para iti trabaho na Apo Dios. Ket ipanagtultuloy tayo kakabsat tayo pa'y makangeg iti may isang sagot nga kanta pagdayaw kay na Apo Dios iti dating Rabii nga ipaimat kada tayo ni dagiti kakabsat tayo iti lugar iti La Trinidad Benguet. Ipaulo na ti kantahan da kunan na ton maturpos ko ti dalan ko. Amen. Antayo buyain kakabsat ti sagot nga kansyon. Amen. Inandaw agaruk
Amen. Madaydayon na Apo Dios iti nagpintas nga mensahe nga ti kanta nga bingay kada tayo dagiti kakabsat tayo manipud pa iti kongregasyon iti La Trinidad Benguet. Pudno nga anday ko mga maupay, anday ko mga agsanod no dumteng dagiti adu nga suot iti panagbiag iti daytoy nga agdam mga biag tayo kakabsat. Ta dakkel ti namnama tayo nga no maturpos tayo DJ dalan tayo ket adda dayjay nagpintas nga panaginana nga insagana kada tayo na Apo Dios. Ket Amen. amin to nga rigrigat tayo diti rabaw ti daga mapunas to amin ket masukatan iti ragsak. Ket ti daytoy nga Amen. kakabsat iyawat ko ken ni kabsat tayo nga Armando iti intay pa nagtultuloy. Amen. Madidayo ni Apo, kapsat nga Robert, ket natagarod ket maadaan dagiti maysengkat nga trabaho ni Apo. Ket ikarkararag tayo kung makakabsat. Dagiti sumarsarunong nga trabaho na ti bulan iti Mayo. Tuno Hunyo 5 hingana 9 seminars and Mindanao Convention. 22nd anniversary of Church of God Kalilangan Bukidnon. Amen. Salamat kinapo Dios kadagiti kakabsat tayo ta Mindanao. Maadaan mo iti Mindanao Convention. Dagiti kakabsat tayo ket kukuyog da iti may sa lugar ti Bukidnon tapno maadaan da itang Church of God Convention. Ay karkararag tayo kakabsat ngani Apo iti mangted iti amin nga kasapulan na ken mangisalakan dagiti karorwa nga anpay nga nakabigbig iti dalan na. Salamat kinapo Dios ket itang trabaho na suno ko mati amin ay karkararag tayo nga pirmi kakabsat tapno ni Apo Dios itumulong dagiti kakabsat tayo. Nakadaan di tanga lugar. Kastamat kung tanong Hunyo, na 11, aging na 15, the annual Seminar of Christian Doctrine and Youth Camp in Lakaya nga Panigitarlak. Karkararag tayo kakabsa, dagiti panagkakadwa, dagiti agtutubo. Ni Apo Diyos kumay, iti agkaraw, ano, ang mangtignay, iti puso dagiti agtutubo. Kada tayo nga agtutubo, tapno, iti biag nga dito ikat ni Apo ti ununan tayo kaniso na ti sentro iti panagbibiyag tayo kakabsat ta ti lubong nga agdama ket makikita tayo nga talagang nga napintas ano ti nadadakos iti mapaspasamak iti lubong iso nga dagiti agtutubo ket mayad adayo iti Apo ngem kadagiti nga aramid na iti youth camp kana ni Apo kumay iti tumulong kada tayo amin nga tutubo dita nga daan diti Luzon ken diti parte iti Metro Manila ket ni Apo ko mati mga salwad iti amin mapandita nga lugar diti Lakayanga iti Panigitarlak kadayta nga petsa ti annual seminar ken iti Christian Doctrine and Youth Camp in Panigitarlak. Karkararag tayo data kabsat ken Hunyo 16 di 16 mo at anibersaryo iti Church of God Banawag Sur Dipon Quirino Province. Sikarkararag tayo iti kakabsat tayo ita Dipon Quirino. Kani Apo kuma iti tultuloy nga mangbindisyon kan iti amin nga kasapulan da iti kadayta nga anibersaryo. Kan salamat kini Apo ta nagtrabaho ko na ditang lugar. Ito nga nadaan iti trabaho na dita ikarkararag tayo dagiti kakabsat tayo dita nga tultuloy da kini Apo ang tibtibkar iti pamati ken umadupay iti dita lugar iti Quirino iti trabaho ni Apo nita ay dagiti kararwa nga may salakan ken may nayon iti iglesia na dita nga lugar. Kastamot entuno Hunyo 27 hingga 30 iti seminars met ken iti Visayas Convention kakabsat. Kaniti ika-29 nga anibersaryo iti Candoni Negros Occidental. Kada Kuya Greg ito ay nga school-year iti Bicol. Ita madani ti Visayas Convention. No dati Mindanao Convention diyan da Kuya Bernie damot itoy. Entuno Hunyo 27 kana 30. Dagiti kakabsat tayo nga mapandita nga lugar ket ni Apo ko matimang salot kanyada iti panagbiyahe da ken mangted iti naragsak nga puso iti maidadanon kadagiti nga anibersaryo ken convention. Amen.
Kan kastamat kakabsat agtuloy iti online Zoom prayer meeting tayo. Iti alas 8 iti Rabi Lunes na ita. Ket agkukuyog tayo kung malatta kakabsat nga auwisan na kayo nga maki-join. Tada ito yung prayer meeting ket maada na gid GC tayo. May po-post iti ay. Ket mabalin tayo i-click tayo di nga link kan tapno makadua tayo iti panagkakadua nga panagkarkararag. Dagiti na sa santo ni Apo. Nakpil ti marami din tayo ito. Iti panagbalay iti trabaho niya. At tagarod kakabsat kung mapadanan tayo ti maysa nga sonata nga ipaay na kada tayo dagiti kakabsat tayo iti Dipintin and Dumabato Quirino province. Iti paulo na diti nga kansyon ket di ko dak bagi sarakik toking ka. Dinggan tayo iti bendisyon ngayon na diti nga kansyon nga nailangitan kakabsat. Amen.
Amen. Salamat kay nagmayat nga kansyon. Iti Ilocano version iti Let Me Lose Myself and Find Lord with Thee. Amen. Salamat kay naabot nasarakan tayo suna. Brother Robert? Usat mo Robert? Amen. Madidayon na po Diyos kakabsat, kadagi nga nagpipentas nga mensahe, iti kanta nga iti nangigan. Amen. Kaya tiday iti nga gundaway, hindi nga rodin kakabsat, awisin kayo, iti hintay panangisagana, iti puso, ken panunot tayo nga agdingeg, iti napateg nga sasaon na po Diyos, iti dayti nga rabii, Amen. taraon dagiti na espiritualan nga panagbiag tayo. Kaya iti dating marabi nakadwa tayo ni kabsat tayo nga Joseph Pagar manipod pa iti Santa Maria Bulacan. Amen. So nati kabsat tayo nga manghibingay kadagiti napateg nga sasaw na po Dios dating nga rabi kabsat. Naimbag nga rabi kabsat nga Joseph. Amen. Naimbag nga rabi kabsat na Robert and Brother Armando. Loud and clear iti audio kabsat. When Amen. Salamat kini Apo. Gyaman na kini Apo iti tanga biyang tirabi nga may kanakmanan iti gundaway nga makadwa kayo kakabsat ditoy pintas nga programa iti dalan ti Kinasanto every Thursday evening ket gyaman na kini Apo iti daytoy nga gundaway nga impaay na kanyak nga mangibingay iti sasawi iti Dios. Kastamat dagiti kakabsat tayo kang kakadwa tayo iti nga rabi ditoy online nga daytoy kan iti live. Kablawak kayo amin iti naimbag nga rabi. Ket agyaman na kini Apo nga isu na iti Dios nga pagseserbian tayo. Kaya nagasat tayo nga may ikan tayo iti gundaway tapno daytoy nga programa kita agtultuloy ket agyaman na kini Apo oreman no medyo han nga sanay nga agsao iti Ilocano taga po na ditoy Bulacan ket manmanumat iti makatkatungtong tayon nga agil Ilocano nga magyaman naklata kini Apo na isu na iti tumultulong tapno agtultuloy tayo latang makapagkaisaba iti sao nga Ilocano. Tatang arabi kakabsat nga rod ket dumanon tayon iti panagadal iti napateg nga sasaw iti Dios ket masarakan tayo iti mensahe ni Apo ditoy Salmo kapitulo 143 bersikulo 10 ken ditoy Efeso chapter 6 verse 6. Kuna na ditoy kakabsat isuro nak amang tungpal itinakem mo tasika ti Dios ko ti espiritum na imbag idalan nak ti daga ti kinalinteg. Yan dito Efeso chapter 6 verse 6 kunana dito kakabsat adi kay agserbi iti mata akas kadagiti umagawa ang mga iayo kadagiti tattao. No diket kas adipen ni Kristo agaramid kayo napusuan iti pagayatan ti Dios. Tayo ti sao iti Dios nga pagadalan tayo tatang arabi kakabsat ken dawatan tayo nga titulong ni Apo baban iti panagkararag. Amami nga manakabalin ti amin nagyama kami tatanga rabi ka Apo iti dayti nga gundaway manan nga impay mo kanyami nga kakadwa kami dito Ilocano broadcast nga pagadalan dagiti napatay nga sasaom ket dawatan mi iti tulong iti Espiritu Santo baban iti adipen nga usaram tatanga rabi nga mangikasaba iti ebanghelyo sikaw kuma iti tumulong kanya na agsao baban kanya na Apo Dios ken kastamot iti aming agdengeg nga kadwa mi tatang rabi ket maparaburang kami mabindisyonan kami ken iti sasaom ket nawaya nga maipalawag iti tatang rabi iti dawat ng kararag mi tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Iti paulo na iti pagadalan tayo tatang rabi kakabsat ajay ko na nangar dito isuro nak amang tungpal itinakem mo iye sa baling nga translation ko na dito isuro nak amang tungpal dagiti pagayatam ko na jay kakabsat so nga iti title iti pagadalan tayo tatang rabi ajay ko na nangar nga unaen ti pagayatan ti Apo yan unaan tayo iti pagayatan ni Apo. Ket napatag kakabsat nga iti tunggal may sa kanya tayo ket mamuan tayo kan masursuruan tayo iti pagayatan iti Dios. Si tayo ket
kabili iti Dios iti nga lubong nga ada iti purpose o panggap na. Kaya si tayo kat agbyag tayo dito nga lubong, saan lang aramiden tayo iti kaya tayong aramiden? Saan lang agbyag tayo iti kaya tayo? No di kat inted na iti sasauna tapno mabigbig tayo, kan maammo tayo, maamon tayo iti pagayatan iti Dios. Iso nga kunana dito bersikulo tayo, isuro nak amang tungpal, suruan nak apo kunana, isurom kanyak, iturong nak, nga makita iti pagayatam, tapno iso ti pagnaak kunana dito kakabsat. Iso nga na importante launay kakabsat nga masursuruan tayo iti pagayatan iti Dios. Tapno no masursuruan tayo iti pagayatan iti Dios, ket suruten tayo ken unaan tayo. Kahit nga sawan, unaan tayo, iso dahito iti prioridad iti biyag tayo. Kami kakabsat, nagado iti prioridad nga aramidan iti taon, di mat? Minsan, nagidaduma kat iti prioridad da, iti bagida. Nagidaduma iti trabaho da. Nagidaduma mat iti pamilya da, iso iti prioridad da. So, kanan iti prioridad tayo, iso iti ikan tayo iti importansya, hindi mat kakabsat. Iso iti ikan tayo iti ado nga oras tayo, ado nga effort tayo o attention tayo, ije tayo nga ited, no nya iti prioridad tayo, unaan tayo, iti panagbiag tayo. Akaslaanan kakabsat no agreeing tayo iti agsapa. Di mat no dagidad duma prioridad da iti bagida, unaan dan iti panang papintas iti bagida. Kastama dagidad duma ket unaan da dagiti gadgets, cellphone kasyay. Ngem no unaan tayo ni Apo o ti pagayatan na iti biyag tayo, iti may nga Kristiyano o may nga tao nga mawat kini Kristo, unaan na iti agkararag. Unaan na iti pakitungtong iti Dios nga pagserserbihan na. Iso nga dati kakabsat, kaya't ko nga ibingay kanyayo, itatang arabii, nga karitan tayo iti tunggal may sa kanya tayo, nga bigbigan tayo, maamon tayo iti pagayatan ni Apo, ken isukuma iti unaan tayo, iti panagbiag tayo, nga matungpal. Ta kasapulan kakabsat, nga birukan tayo, iti pagayatan iti Diyos, amuyo, napatag-unay, nga masursuruan kan mabirukan, iti may nga tao, iti pagayatan iti Diyos. Takuna na nga ro dito Matthew chapter 7, verse 21. Saan na titunggal may sa ang agkuna kanyak, apo-apo, sumrapto, iti pagarian ti langit. No di ka, mga ramid iti pagayatan ni Amak, nga adda sa dilangit. Nagado iti tattao nga kasto iti aramidan, di matkakabsat, apanda nga makigimong, dinumingo, aktibo da iti anyaman nga iglesia, o pakigimgimungan da, aramid da iti naimbag, agkang kantada dagiti himno, dagiti amin nga kansyon, nga maipanggap patungkol kini Apo. Ngayon kakabsatan niya iti kunana iti Biblia, saan nga aming agkuna kanyak, Apo-apo kasumrot danton, iti pagarian ti langit. Nagado iti agayayam nga Apo, nagado iti mangibagbaga nga iso daket agserserbida iti Dios. Ngaman niya iti kuna iti Biblia nga nalawag kakabsat. No diket dagiti laang agaramid iti pagayatan ni Amak ang adday sa dilangit. Isulaang iti mapanidya, isulaang iti makadwa iti Dios. Ijay sa dilangit sino? Dagiti agaramid iti pagayatan na. So nga rod kakabsat, iti saludsod tatangarabii, anya iti pagayatan iti Dios. Iti tunggal maysa kanya tayo. Nga kasapulan nga mamon tayo ken tungpalan tayo iti panagbiag tayo. Kuna na nga raw dito imuna nga Tesalonica chapter 4 dito bersikulo 3 kadaytoy iti pagayatan ti Dios. Anya kakabsat iso ti panakapagsantuyo nga idyan nyo kuma ti panakikamalala. Anya iti pagayatan iti Dios nga tungpalan tayo. Anya iti pagayatan iti Dios nga surutan tayo kakabsat daytoy kuna ni Apostol San Pablo. Iti pagayatan iti Dios, iti panagpakasanto tayo. Amen. Isu nga nakabsat no mangeg tayo iti sao nga panagpakasanto, nagadu nga tao nga ibagada ket ay narigat dayta. Awan ti tao nga nasanto, hantay nga maikat iti basol, hantay nga maikat iti kanarugit, aging gana dadtoy tayo ket agbasbasol tayo kasta iti pamati iti nagadu nga tattao iti panahon tayo tatangem kakabsat. Nalawag nga ibagbaga iti Biblia, nalawag nga isursuro iti nasantuan nga surat nga kunana ditoy daytoy iti pagayatan iti Dios. Anya, biag nga nasanto,
panagpakasanto tayo. Anya ti kayat nangasawan da iti kakabsat. Kayat nangasawan da ito, iti biyag nga imbati tayo iti basol. Tinalikudan tayo iti basol, iti panagbiag tayon. Katatakat agbibiyag tayon, nga kunana nga iti Biblia. Nga imay, dimtang kanya tayo, iti parabor iti Diyos. Kunana di Tito chapter 2, iti versikulo 11, nga na 12. Tanagparang ti parabor ti Diyos. Nga mangted iti panakaisalakan, kadagiti iso amin na tattao. Anya iti aramidan, iti panakaisalakan kanya tayo kakabsat. Nga isursuro na tayo, na pagtalawan tayo, ti saan akinasingpet. Kaya dagiti tartarigagay na nailubungan. Ngat agbyag tay kuma asi paparbeng, ken sililinteg, ken sisisingpet. Katno, kuna na nga dito, ito'y lubong nga agdama. Daytoy iti aramidan, kakabsat. Iti pudno nga panakaisalakan. Iti pudno nga panakaisalakan kat aramidan na tayo kakabsat nga nalinteg. Ken aming nga tarigagay na nailubungan, aming nga tarigagay nga basol, aming nga tarigagay tayo nga kinadakes. Ket dita kakabsat anya ti aramidin ti Dios kanya tayo, agbalin tayo nga baro nga parswa kuna na iti Biblia. Isu nga daytoy kakabsat no maamuan tayo, makita tayo iti pagayatan iti Dios ken ma-experience iti tunggal may sa kanya tayo daytoy iti biag. Nga kayat iti Dios nga ma-experience iti tunggal may sa kanya tayo. Biag nga nasanto kayat nangasawan kakabsat, biag nga han tayo nga garamid iti basolen. Babaen iti tulong ni Apo. Babaen iti parabor iti Dios. Kakakabsat dayto iti pudno nga panagbabawi, pudno nga panagyasidag tayo iti Dios. Nga kunana iti Dios umay kayo kanya kasi kayo nga marigrigatan. Nga kayat nangasawan no masidag tayo kini Apo, si surrender tayo dagiti aming nga basol tayo kanyanan. Ket dagiti nga basbasol nga ammo tayo nga han nga pagayatan iti Dios kakabsat. Dayta iti ammo tayo ngahan nga pagayatan iti Dios ket hantay nga masurot iti kalooban iti Dios kanya tayo Isu nga iti aramidin iti Dios kanya tayo kakabsat. Dalusan na tayo. Nung masidag tayo kanya na, marikna tayo iti panagayab ni Apo tayo nga Jesucristo, babaan iti Espiritu Santo, nga agar-aramid iti puso tayo na dengdenggen tayo iti sasao na kakabsat, agar-aramid iti Espiritu iti Dios kanya tayo Tapno anya ti aramidan na. Ipakita na kanya tayo iti pagayatan na. Nga ipakpakita na tatang rabi kakabsat, hanga pagayatan iti Dios nga si tayo ket agtaeng tayo iti basol. Han nga pagayatan iti Dios nga si tayo ket inaldaw tayo nga agaramid iti basol. No di ket iti pagayatan iti Dios iso iti panagsanto tayo. Nga iti Dios babaan iti inaramid ni Apo tayo nga Jesucristo iti sakripisyo na iti krus iti kalbaryo babaan iti dara na. Ket kakabsat ada iti panakabalin iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo nga pakawanan na tayo iti basol tayo ken dalusan na tayo iti amin nga kinakillo. Iti amin nga kinadakes ken iti amin nga kinarugit tayo. Ket hantay nga agbiagin kakabsat. Iti dayta nga dati nga panagbiag tayo no di ket magnatayon nga si iima si paparben kunana ditoy ken sililintag iti panawen nga agdama. So dayta iti pagayatan iti Dios iti tunggal may sa kanya tayo kakabsat wen ibagay iti daduma narigat ngem si tayo ket imasidag kini Apo napigsa iti dara ni Apo tayo nga Jesucristo nga mangted iti panakabalin kanya tayo tapno hantay nga agbyag iti basol tayon kakabsat. Isu nga daytoy kuma iti aramidon tayo iti tunggal may sa kanya tayo. Ken hanlang kakabsat nga inikkan na tayo iti gundaway iti Dios nga maamuan tayo iti pagayatan na ma-experience tayo iti pagayatan na no di ket iti kayat iti Dios. Hantay lang nga maamuan, hantay lang nga ma-experience no di ket aramidon tayo nga turpusen. Daytoy nga napadasan tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. Anya ti kunana ditoy John chapter 6 verse 38. Tabi mabaak manipod langit saan natapno aramida iti pagayatak. No di ti pagayatan ti nangibaon kanyak. Kaya kita na yan di magani Apo tayo nga Jesucristo. Imaiso na ditoy. Ket han nga aramidan iti pagayatan na no di ket jay pagayatan iti nangibaon kanya na kunana. Ni Jesus kinunana kadakwada dito John chapter 4 verse 34. Ti taraon ko iso iti panakaramid ko iti pagayatan iti nangibaon kanyak. Tingnan kita nyo kakabsat Ti taraon ni Apo tayo nga Jesucristo ket aramidan iti pagayatan jay nangibaon kanya na.
Ken, kunana dito may sapay nga napateg nga aramid kakabsat. Ken panang turpos iti aramid na. Wen kakabsat. Nung nirugyan tayo, iti panagaramid, iti pagayatan ni Apo, nirugyan tayo nga surutan, iti pagayatan na iti panagbiag tayo, napintas ajay. Napintas nga desisyon. Nga aramidan tayo, iti panagbiag tayo, ngem kakabsat, hanlang kuma. Nga rugyanan tayo. Amen. No diket, nagdesisyon iti puso tayon. Nga sisasagana tayo, nga turpusen. Panang turpos, iti aramid na. Palpasan tayo, lipasan tayo na ito, kakabsat. Taday di mawat tayo kinapot tayo ng Jesucristo nang rugi tayo nga tanggihan iti basol iti panagbiag tayo nga kakabsat ngem iti kaaway tayo nga diablo. Ha? Han nga agsarsardeng. Nagpaiso kakabsat. Adat talata iti sulisog, adat talata iti panubok, iti pamati tayo. Nganya iti panggap na. Tapno agsubli tayo iti basol. Tapno agsubli tayo iti dati nga biag tayo. Iti dati nga ugali tayo, iti dati nga papapanan tayo, kasta iti aramidan iti diablo eh. Kakabsat hanga agsarsardang, aldaw kan rabii, chumimchim po isuna, tapno iti maysa nga Kristiyano, guyudan na muli, nga agsubli iti basol. Ngam kuna nga ro ditoy, akas kiniapo tayo nga Jesucristo, nga iti taraon na ken aramidan iti pagayatan, iti ama nga nangibaon kanya na, hanlang na aramidan na, no di ka turpusan na. Amen. Iso nga, karkaritan tayo iti tunggal may nga Kristiyano iti tang rabiing ay mawat kinapo tayo ng Jesucristo. Makaumanay iti tulong iti Dios. Makaumanay iti parabor iti Dios. Ken makaumanay iti panakabalin. Nga ited iti Dios kanya tayo, iti pigsa nga ited na kanya tayo tapno labanan tayo iti basol. Aging gana malpas tayo daytoy nga biyahe tayo akas may nga Kristiyano. Amen kakabsat. Kasi kung iti maging puso tayo, na once nga inyasidig tayo, itibiyag tayo kiniapo, once nga indaton tayo, itibiyag tayo, kiniapo tayo ng Jesucristo nga agserbi tayo kanya na, hala nga pangrugi. Hala nga may isang atawan, duwang atawan, no dikat, iti puso tayo, aging gan, agbibiyag tayo. Amen. Akas kiniapo tayo ng Jesucristo. Tinurpos na, iti purpose, tinurpos na, iti panggap na, nga napaniso na ditoy, kaya di nagkararagiso na di Garden of Gethsemane, nakita tayo dyan nga aglablaban. Iti pagayatan, iti bagi, kaya iti pagayatan ti ama, ngam kunanahan, nga iti pagayatak, no dikat iti pagayatan mo ama, iti matungpal kanyak. Kasta iti impay na nga ulidan, iti tunggal may sa kanya tayo ni Apo tayo ng Jesucristo. Iso nga tatangarabi kakabsat, unaan tayo, iti pagayatan iti Diyos, saan nga iti sarili tayo. Amen. Kunana dito Lucas chapter 9, ito verse 23, ket kun kunana kadakwada amin, no sa sinuman a tao, ti mayat nga sumurot kanyak, paglikodan na, ti bagi na. Ket alaan na, iti krus na, iti inaldaw, ket surutan na. Nagpintasan nga iti baga na dito na Apo tayo nga Jesucristo kakabsat. Kasi sinuman nga kaya tayo nga sumurot kanya na, ket likodan na, iti bagi na. Amuyong kakabsat, iti narigat, ket number 1, nga may nga kalaban, iti may nga Kristiyano, awan sa bali na dikat iti bagi na. Dahiti nga bagi, dahiti nga sarili kakabsat, ado iti kayat na. Kayat na iti namay, di ba? Kayat na iti comfort nga kuna tayo nga rod. Kasi iti kayat iti bagi. Ngam, no, sumurot tayo, ket iti puso tayo, intad tayo kinaapo tayo ng Jesucriston, itibiyag tayo kat indaton tayo ni iti Dios kakabsat. Surutan tayo iti pagayatan iti Dios, anya ti kunana ditoy, likodan tayo iti bagi tayo. Apay, han tayo nga makapagserbi kakabsat iti Dios. Noon unaan tayo iti bagi tayo. Ipaiso kakabsat. Tagamin iti kayat na iti bagi namay kakabsat. Kasano kang mapan nga makigimong, kasano kang mapan iti prayer meeting agpuyat, ibaga na iti bagi, ay nabanuga, kahit ko iti agina na, ay mabisinak, kahit ko iti mangan, kahit ko iti maturog, kasta iti bagi kakabsat. Ngam, iti panagayab, iti panagserbi kini Apo, tanggihan tayo, likodan tayo, iti bagi tayo. Kasya iti panagayab tayo, kanya tayo ni Apo. Iso nga, dahil iti kakabsat, iti nagpintas nga mararami, dagiti pudno nga anak iti Dios. Nga di daunay nga kitaanan iti comfort iti sarili da makapagserbi dala ang kiniapo.
Amoy kakabsat, dahito iti nagpintas nga karit iti tunggal may sa kanya tayo. No kayat tayo nga agbalin nga adalan ni Kristo, adipan ni Kristo, tanggihan tayo, likudan tayo, iti bagi tayo. Kaya iti nga bagi tayo kakabsat, kat aramatan tayo, iti panagserbi ti Diyos. Iti pigsa tayo, aramatan tayo, nga agserbi ti Diyos. Iti talento tayo, iti laing tayo, iti sirib tayo, iti tayo kiniapo. Ipagserbi tayo kanya na. Kaya kakabsat, aganad tayo, ngaan tayo nga usaran, dahito nga bagi. Iti anyaman nga kinadakas, o anyaman nga kinakilo nga aramid. Tada ito nga bagi tayo, kung nanangaro din ni Apo, dahito iti templo iti Diyos. Kahit nangasawa no templo iti Diyos, kahit makaitad iti dayaw kini Apo. Dayawan iti Diyos, babaan dahito nga bagi tayo kakabsat, so nga aramatan tayo dahito nga bagi tayo nga ipagserbi iti Diyos kakabsat. Iso nga na dati pigsa tayo, ma-appreciate tayo nga talaga kakabsat kan makarit tayo dagiti biyag, dagiti daduma nga anak iti Diyos, lalo dagiti ministro tayo nga makikita nga adati idaddan, adati saksakitan dapay, dagiti daduma. Nga mabalitaan tayo, makikita tayo isuda, nga si Regta dalata, si Anos dalata nga agserserbi kini Apo. Ano maminsan kat, malipatan dan nga sakit da, malipatan dan nga adati sagsagubaan iti bagida, tati ada puso, adati iti puso kan panunot da, panagserbi kini Apo. Amen. Apay, tagamin, uno-unaan da iti pagayatan iti Diyos, iti panagbiagda, da ito, iti taraon tayo, aramidan, tungpalen, iti pagayatan ni Apo, kanya tayo. Unaan, iti pagayatan iti Diyos, kunana nga ro dito'y, saan nga iti pamilya. Kunana nga ro dito'y Lucas chapter 14 verse 26. Sinuman nga tao may kanya, kat di naguraan ti amana, ti inana, iti asawa na, kung dagiti anak na, kung dagiti kakabsat na, lalaki o babae, o ti bagi na mismo kakabsat. Han nga mabaling nga adalak ko na ni Apo tayo ng Jesucristo Nga man matayo mo't nga literal nga guraan ni Suda, apaan ni Suda, apay kakabsat, taday nga pamilya, inte din ni Apo kanya tayo. Nga man yan, kahit nga sawon dito kakabsat, nga unaan tayo iti Diyos, iti pagayatan na, han nga iti pamilya tayo, iti kahit nga sawon dito iti Diyos kakabsat, no, iti pamilya tayo, o sinuman nga tao, nga agbalin, nga lapudan na tayo, iti panagserbi tayo kini Apo, unaan tayo ni Apo, iti panagbiag tayo. Amen. Ngam kakabsat, si tayo kuma, iti aramatan iti Diyos. Amen. Tapno iti kabalay tayo, iti amma tayo, ina tayo, kakabsat tayo, anak tayo, o si sanuman nga asidag iti puso tayo. Si tayo iti aramatan iti Diyos. Tapno isudak at alukuyon tayo, iasidag tayo kini Apo. Tapno isudak at guyudon tayo, nga umawat damat kini Apo tayo nga Jesucristo kat mapadasan da iti kapadasan tayo. Amen. Dahil iti pagayatan iti Diyos, iso nga nagasat kakabsat, iti maysa nga pamilya, nga da iti maysa nga imawat kini Apo. Nagasat iti maysa nga pamilya, nga da iti maysa nga Kristiyano, apay, at da iti namnaman na da iti nga pamilya. Gamin na da iti maysa nga Kristiyanon, nga mangiguyod kanya da, tapno umasidagda kini Apo. Kan mamamuda ni Apo tayo nga Jesucristo, akas pa nakamamom kini Apo. Hamo yung kakabsat, hang kumanga si tayo iti guyod da. Lalo no, umay tayo nga daan nagigi family reunion, family affairs, gathering niya, kakabsat. Guyudon da tayo, iguyod da ka dagiti nabayagan nga kapamilyam nga, tataka lang nakita, uminom ka baset, agragsak tayo. Hang kumanga kasi kakabsat, no dikat si tayo, iti aramatan ni Apo, usaran ni Apo, tapno, ibingay tayo kanyada iti pagayatan iti Diyos. Mangagda, maawatan da, kan mapadasan da mga iti kapadasan tayo kini Apo. Iso nga unan tayo iti pagayatan iti Diyos, han nga iti pamilya, kunana ditoy, unaan tayo iti pagayatan iti Diyos, kunana ditoy kakabsat, han nga iti trabaho tayo, o dagiti obra tayo kakabsat, kunana nga ro ditoy Matthew, chapter 4, may isang kapadasan dito, nga ipakita na kakabsat, verse 18, aging gana 20, kat idi anagnag na ni Jesus, idi din na iti baybay ti Galilea, nakita na ti dua agkabsat. Sino itoy? Ni Simon ang managa na Pedro, kini Andres akabsat na. Mangitintin nagda iti maysa nga ikat iti baybay, dumadaklis da. Ang mamalakaya da gito nga agkabsat kakabsa, ni Pedro kini Andres. Ket kunana kadakwada, umay kay sumurot kanyak. Ngati ko na ni Apo, yata Apo tayo nga Jesucristo kanyada, umay kay sumurot kanyak. Kat pagbalin kayo ito nga dumadaklis, kadagiti tattao, pagbalin kayo nga mamalakaya ti tao, kung na Apo tayo nga Jesucristo
Kat anya iti naging ugali da. Anya iti response ni Peter kini Andres kakabsat, ni Pedro kini Andres. Anya iti inaramid da. Kurang na dito verse 20. Ket dagos a pinanawan da dagiti iket ket simurot da ken kuana. Madaydayo ni Apo kakabsat. Nangganda iti timak ni Apo tayo nga Kristo, umay kayo, abaramidin kayong mamalakaya iti tao. Ket dagos nga pinanawan da dagiti iket da. Dagos. Amen. Hantay nga agtantantan. Hantay nga agpampambar. Handa nga imbaga kinaapot ay nga Hesus Kristo nga, ay kasano nga dagiti tilim nga natilim nga si Dao, kasano nga dagi yabang kami. Ibati men. Haan kakabsat, madikat dagos da nga simurot kinaapot ay nga Hesus Kristo. Kasya iti kayat naapot ay nga Hesus Kristo mangagtayo, iti timek na, mangagtayo iti pagayatan na, mangagtayo dagiti sasauna, mangagtayo dagiti ministro, nga mga kasabakan niya tayo iti pagayatan iti Diyos, denggan tayo, kandagos tayo nga surutan. Akas, inaramid ni Pedro kini Andres. Kastamat kakabsat, itinaramid ni Matthew, kunana ditoy. Ito Matthew chapter 9, verse 9. Kat idipimano ni Jesus sa jay, nakita natin may sa atao, managan ti Mateo. Nga adda ti situtugaw, iti pagsingiran ti buwis. Tagabi ay arato agsingsingir iti buwis, ajay nakatugaw. Kat kunana keng kuana, surutan na. Nangagna, ititimak ni Apo tayo ng Hesus Kristo. Surutan na. Kat anya tinaramid ni Mateo. Ket timakder, ket simurot keng kuana. Madaydayo ni Apo. Nangagna, surutan na, kunan ni Apo tayo ng Hesus Kristo, anya tinaramid na, timakder, ket simurot keng kuana. Han kumang makalaped kanya tayo, iti anyaman nga obra tayo, o anyaman nga trabaho tayo, o anyaman nga negosyo tayo, iti panagbiag tayo kakabsat, tapno lapedan na, iti panagserbi tayo kini Apo, iti panagsurot tayo kanya na, mamati a kakabsat tatang rabii, inted na amin nga obra tayo, inted na amin nga negosyo nga dayta, inted na amin nga anyaman, iti aramidan tayo, iti panagbiag tayo na dayta nga rabii kakabsat, impay ni Apo ay da, tapnohan nga makalaped, iti panagserbi tayo kanya na. So magpanunod tayo kakabsat, numalaplapedan na tayo, iti anyaman nga obra tayo, baka hantayo nga prioridad, o hantayo nga unaan, iti pagayatan ni Apo, iti panagbiag tayo. Ununaan tayo ni Apo, ket kakas ko na ditoy Lucas chapter 14 verse 33, no kasta nga rod, uray si asin no kada kayo, at di na paglikudan, dagiti iso amin, akukwa na, saan ang makapagbalin nga adalak. Amen. Paglikudan, iti amin nga kukuha tayo. Amin nga da sanikwa tayo, amin nga material nga da kanya tayo, balay tayo, dugan tayo, properties tayo, kwarta tayo, o amin man nga urnong tayo ijay bangko, anyaman, nga da kanya tayo kakabsat, han kuma nga dayta, iti prioridad iti biag tayo. No dikat dagita nga bambanag kat impay lang ni Apo tayo nga Hesus Kristo, tapno nga makalaped nga pagserbian tayo iso na iti panagbiag tayo. No dikat dagita nga bambanag kakabsat, aramatan tayo, iti panagserbi tayo kini Apo. Amen. No datilugan tayo, aramatan tayo dahit nga lugan. Tapno mapantayo, dagiti gawain ni Apo, mapantay iti revival, mapantay nga agbisita, mapantay nga humayo. Amen. Ket anya pay man nga adda kanya tayo nga impay na Apo tayo nga Hesus Kristo kakabsat, han kuma nga lapedan iti anyaman nga sinagkwa tayo, iti panagserbi tayo kanya na. Amoy kakabsat, no narik na tayo, kaninik ka na tayo, iti gundaway ni Apo nga makapagserbi kanya na, ited tayo, iti buong puso tayo nga panagserbi iti Diyos. Dayta, iti kapapatgan nga maarami diti tao. Kitaan tayo diti kakabsat, akas, ulidan, nga impay kanya tayo ni Apostol San Pablo. Dito'y Pilipos chapter 3, verse 7 hanggang 9, ngem dayjay bambana gagunggo na kanya idi, imbilang ko idaapan nakadadael gapo ken Kristo. Nang nangrona pa iso amin nagiti banag ibilang ko idaapan panakadadael gapo iti napateg unay apan nakaamo kang Kristo Jesus nga Apo nga gapo keng kuana pinukaw ko amin ket ibilang ko idaarugit. Kita nyo man ding baga ni Pablo. Ni Pablo mabaliso na agbiag nga nanamay. Ha? Ngam gapo iti ayat na iti panagserbi na kini Apo Dios kakabsat kuna na nga ditoy ket imbilang na nga rugit. Tapdong bagunudan na ni Kristo. Kasi kung matiti puso tayo kakabsat, nga iti puso tayo, iti panunot tayo, kat anya iti kayamanan tayo. Dagiti bambanag na espiritualan, dagiti bambanag nga panagserbi,
Dayti kuma kakabsat, akas kunana diti teksto nga ginamit tayo tatay kakabsat, nga iti panagserbi tayo kini Apo kunana nga ro ditoy, haan laang nga kadagiti tattao nga mga iayo tayo no dikat babaen, iti aramid tayo nga naipuswan. Agar aramid tayo agserserbi tayo, tay ayatan tayo ni Apo. Naipuspuso tayo iti panagserbi tayo kanya na. So nga tatang rabi kakabsat, unaan tayo iti pagayatan iti Dios, iti biag tayo. May nga saludsod nga ibatik kanya tayo itatang rabi kakabsat. Ununan tayo iti pagayatan iti Dios, iti biag tayo. No luktan iti Dios o luktan tayo iti puso tayo. Anya iti makita tayo dita nga prioridad iti puso tayo. Sapay lang mga kakabsat, kat makita dita iti inang nang runa, panagayat kini Apo, panagayat iti Dios, panagayat kini Apo tayong Hesus Kristo, ken panagayat kadagiti aramid ni Apo. Kada ito'y iti minsay iti Dios iti tangarabi, sapay lang kumakat na bendisyonan iti tunggal may sa kanya tayo. Madaydayaw iti Apo, kakabsat. Amen. Amen. Daydayon na po Diyos kakabsat, iti nga nagpintas nga mensahe na iti dayti nga rabi. Kahit kuma, tumunggal may sa kada tayo, nga nakangeg, iti napatig nga sasaon na, kahit nabendisyonan, kaya naikan iti karit. Kuna na nagpintas nga, unain tayo iti pagayatan ni Apo. Kahit iti dayti nga gundawi kakabsat, yawat ko kini Brother Armando, iti intay pananglipas, dayti nga kararag, aramid, babayin iti kararag. Amen. Kararag tayo karag kakabsat. Apo mi nga manakabalin unay amin Apo. Salamat. Kadayti nga rabi, di panangusar mo ti kabsat mi, nang ipadoyak-yak iti sasaw. Salamat nga nalawag na naiburay dagiti sasaw met nga rabi Apo. Nang tadi tignay ti puso ken ti maysa ken maysa. Ganda kita ko maapo, kiti kakabsat nga hampay mawat king ka nga dengdengeg ket nga rabi. Ket maadaan ti puso da iti pambanag nga espiritualan o Dios. Salamat king ka, unay-unay na nagimbag ka kada kami, at tunggal maysa kada kami Apo. At tulungan na kami, babaan ti Espiritu Santo, tatamanan nga panagsisinami. Salamat kadayti nga bendisyon nga nailangita. Salamat nga kinalayan na kami nga ikan tin inspirasyon, dagiti nga pambanag Apo nga espiritual. Salamat unay dagiti nga pambanag nga marigirik namin unay ti panagayat mo, dagiti sasaom nga may warawaragawag kapudno. Ika ti Dios nga mangayat iti amin nga tao nga may salakan, aga po iti basol kan uno na iti pagayatam ta isu ti pudno nga daan iti pudno nga banag nga tanikwa iti panagbiag daytoy nga ti lubong nga agdama saan lang dagiti banag ti lubong ti pagbiagan ti tao hindi ket dagiti sasao nga agsipud king ka o Dios. Salamat ka ingkat nga rabi Apo Dios kadagiti pambanag nga dagitoy nga ingka impaay kada kami. Salamat kadagiti kabsat nga nakadto ami iti bayer nga taaw ken dagiti kakabsat nga inusar mo dito likod ti programam ken dagiti anchors ken dagiti kakabsat nga adaan ti nga programa Apo. Ken dagiti pay dadto mga programa iti tangatang siya ko mati mangbantay ka mong bendisyon kan mong diti amin nga balay Apo. Dagiti nga pambanag ket dinawat mi ken ikarkararag mi o Dios at ang rabi namadan kami kumay iti nasya at nga panagturog ken iti ken na kami iti apigsa tapno iti aldaw iti kinabigatan ket agserserbi kami lataking ka Apo ken nagtultuloy nga tumibtib ka ti espiritualan Apo. Dagiti nga pambanag ket dinawat ken ikarkararag mi ken ipagpakaasi mi unay napatugunay ang alaga ni Jesus na Apo mi. Amen. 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 Salamat ka kabsat. Tarabi, Brother Robert, kan ni kabsat tayo nga Joseph, kan ni Stephen, kabsat tayo nga operator. Salamat ka na po Diyos. Abalay gimanin ka kabsat, ito programa na, hidalan ti Santo. At salamat ka kabsat, iti kabsat tayo dito digital platform tayo. Amen. Naimbag karabi ka kabsat, kan good night. God bless us all. Amen. Salamat. Thank you. Good night kakabsat. Naimbang arabi. Naimbang arabi.